Kwraksal horo TR06C1738 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 75 feet bijra kath. Hati aboni hatidor 85,000 hai wngnai hinwi sakha Baijalbari thanani OC Jugol Tripura. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Patimung rwgwi Baijalbari thanani OC Jugol Tripura sawi khna rwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Aboni yagulo Baijalbari thana tei Bolongbarini saktharmung bai TR06C1738 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 75 feet bijra kath. Hatio aboni hatidor 85 lakh hai wngmano hwnwi. Aswk OC Jugol Tripura, second OC Tilok Jamatia tei Padmabil Forest Department officer ni chubachu bai a salo kaham manmari mankha. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police, borokni mung Nitish Debnath tei Bimal Debbarma. O onuman 10:30, 11ta rogo chwng gari je tabok je detain khaijaknai gari no chwng romkha. A gari Ampura ni simi Agartala uddesyo thang tongmani, Paglabari tikhi, Gojapara tikhi a gari thangnai. Chini thani khobor tongmani sob somoi no horo kai gari abo tikhi kath tlang tlangwi thango hwnwi. Aboni bagwi no chwng tini aro ambush achukha sakao hachamo. Achukma pore chwng o gari no nukha, nukma loge loge no chwng gari no atkekha. Atkema pore chwng gari o kholopjak kosom colour polythene bai kholopjak nukha chwng phiyokma pore nukjakha o bisingo kath kotor kotor kath kwbangma tongo. Bono swngkha, o driver no swngkha je o kath ni kuno borokni thani borok ki pai tubuma de naki bahai khe tubumani. Driver kunu saimaliya, aboni bagwino chwng chini custody nakha. Nawi chwng jehetu o jaga o aswk sensitive jaga, jekunu gotona wngmano, aroni public rok bo khub wngo aggressive no kisa. Aboni bagwino chwng chotapot chwng thana o tubui phaikha. Tubui phaino jehetu abo forest related matter, aboni bagwi chwng forest department o chwng yapharwi rikha, borok je khlaina tongmani borok khlainai hinwi no chwng borokno yapharwi rikha. Borokno romkha, kaisa khe Bimal Debbarma, kaisa khe Nitish Debnath no chwng romkha, gari o borok tongmani khoroknwi. Gari o, gari bisingo to mal to prai 70-80 foot mal wngano. Market rate 80-90 hajar wngano. Aboni yagulo paithago Bolongbarini officer rokni thani case handover khlaijak hwnwi sakha. Phiyaba paithago tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.